Дмитрий Медведев абон Грознайы сарӕзта субъекты разамонджытимӕ фембӕлд. Архайдта дзы Битарты Вячеслав дӕр. Ныхас дзы кодтой Цӕгат Кавказы социалон-экономикон рӕзт ӕмӕ куыстдӕттыны фарстатыл. Дмитрий Медведев экономикӕйы рӕзтӕн Цӕгат Кавказы фаг фадӕттӕ нӕ федта. Уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны фаг мадзӕлттӕ дӕр афтӕ. Республикӕты астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонтӕн куысты бынӕттӕ нӕй. Уӕрӕсейы иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ Кавказы республикӕты ӕгуыст адӕмы нымӕц дыууӕ хатты фылдӕр у. Афтӕмӕй та ацы фарста алыг кӕнынӕн паддзахады разамынд дзӕвгар ӕхца радих кӕны. Ахъуыдыйаг ма у, ӕгуыст адӕмы куысты бынӕттӕй дзӕвгар фылдӕр кӕй сты, уый. Фембӕлды йӕ раныхасы рӕстӕг Битарты Вячеслав уыцы хъуыдыимӕ сразы. Республикӕйы цыппар уӕлдӕр скъолайы рауагъдонтӕн куысты бынӕттӕ фаг нӕй. Фӕлӕ Ирыстоны уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл архайынц. Зӕгъӕм, ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмгуыст кӕнынц компани Норильский никель ӕмӕ ӕндӕртимӕ. Студенттӕ практикӕмӕ цӕуынц стыр куыстуӕттӕм, фӕстӕдӕр дзы бирӕтӕ уым баззайынц. Ныртӕккӕ куыст цӕуы номхыгъд фӕфылдӕр кӕныныл. Сараздзысты ӕмгуыстады бадзырдтӕ. Проблемой остается трудоустройство выпускников в наших вузах, я об этом сегодня говорил. Надо налаживать старые связи, это в частности и Норильский горнообогатительный комбинат и другие предприятия российские, куда могли наши выпускники вузов выезжать, трудоустраиваться и таким образом обеспечивать себя работой.